Karbi Anglong Autonomous Council along kedo Karbi Language Development Board Chairman Barim Longsing Teron pen Karbi Anglong Aradaphan Pherangke Angno pen Karbi MIL lapen kitab ke longjia puthak klarda alam the ningje pon nonamat ke nili ke KLDB along thangnat kacherap avelo athe kidamtang MAC election aprangsi KLDB board chairman ang hoipen avelo setame rat atum niliphan nangkar julapen non koso angdeng an lopu nangkar juabang duo lasi non kenili non amat KLDB along kacherapdun avelo setame komatne ke claim along ne kaiketa kacherapdunji lapen than dunji puta lamchak pipon Lapu non-head jong college along Karbi elective subject portal along kavedet setame penang anatum nangkar julo kopi potsi avedet lo puta lake college principal atum amithang a college along pen portal along subject thabdun de dedlo lasilahai KSE atumta kelangdun akinang son puta ningje pon lapen class 1 pen class 12 an Karbi subject tame claim lo laswalong Karbi language development board pen atum sitame kitab tame pipon poputa than pon bangso MIL kitab alam pherangkyang no kaningje pon ke non nili han public pen rat pen nili phan bet kaju asong do se rata sab tumne nge na ju nang ko the kachini ke bohat kachini athai pu na mathasi nili tir Karbi Language Development Board along chairman ang hoi kibom penang kam cherap dun lo man claim nun lo bang sa puthak pen amasi non penangan MIL along just met ke lak hai along katikuk mate katikuk le pu pesita jalong asap kasik sak do chat la hai nang karju la so bang penangan du la se nili chathan lo nili tum R2 ke pachu MAC election ke do si jud erlo la pen non bang ke non ma ke nili R2 we la pen non ma ke ma yok ta pitu thela la se non nili ke chengsi ke chathan ye la pen lo nili pena lambang nang thanun thegi abidi sore mate wason pia podma puba nili na pachini thegi kado we maju pansitam ne wa phisitam ne nili ke claim nu na ke rabdun po bang ke ne deji athe penang tum la sona ma thadu aning na chi thidu sita ning na chi the podba ni lo we phanda choro lo sita nili non ba nili ar ko we that aposit nili la bang ne deji se ke chengsi ga han lo no MIL lo ba aja ka school long higher secondary la pen college long no higher secondary ko bela senior secondary ko long senior secondary pen college long aja ka long Karbi language admission la so option na la so long ka la sin non puta ke anja ning hang up tum do seta la so option na da jo ni en no weda pen aja ka tum mang ke la principal la tum bang kosong kamat halo ne sita la tum bang teacher ma aja tum han ke teacher awe po po aja ke ason ko pini alam the than pen ke kroi kri la son do si nili la so aputha ka prang da tham lo la so ke thaba bang khela ke higher secondary council la pen seba la long ni pen thang la lo ting portal lang tum main na portal long do lo lasi laso school mate sorry laso institute along mate college along ko pia subject si dak ke thanji ke do labang ke school authority tum si disaji la tum si hala portal on subject che khapji be lasi la dak ke la tum si amen pa thap nang po la ke principal si chini lo la ke lasi la ke principal si ar do lo lasi dak social organization jasimet la KSE tu mabang la sobang silang dun cari nang po la pendera bang ke hada school SMC tu mabang la so cepatir pidu nang po lain lo ikithet naya ada nili long lam non pu anta nili thante penang than lo sita nili phan mani phone penang lobom lang WhatsApp penang lobom lang SMS penang lobom pen hala FB long ta inbox along manigala ni pini ka chipo sa long ta lahay da do pigla
lasi la bangke lasi nili pen bangke nili la non bangke claim on tek deji lasi la ke authority lasi ke hai CM non kibom aphan le ardam lo po de alangli nang parun tek po pen non education em ta ka prek dolo Richard Tobi ke hai lasi alangli tum claim ji thege non Richard Tobi sita alangli interest was school visit bolo alangli ahpet solam de chini tai po lasi non alangli tum matu sita kenang sot pote la CM ke hai kali te EM ke hai la tum long le nang le tum humri ignore la tum sibang nang than tek po la pen sibang la ke kitab abang halo na ke kitab mang ke la ke available la kitab itu ya la sila bang ke non isila mang ke aprang ke 5 6 7 8 la indeng ko proxy ne ke ka aprang IS office lo sitanon ke la ka IS office pen kali lo la ke non ke Karbi Language Development Board pen CP lo kitab ke pen nili kachinia teng bolo te nili kido dan sila hai kitab ke available Karbi Language Development Board long dam lo te chabu la sila bang hadak si bang so kitab ke long thai ko aki joy pe thik la sonang taxi non atuning sirkep kep pining kep ang deng le lo MIL la pen indeng crazy MIL long ba la so bang ta kitab ke Karbi Language Development Board long si do et lo la so kitab ta available la sila ke aprang alang li CM masih ke hai masih alang li interest ang chipi dun si alang li pensi la kitab mang ke publish lap lo lalo isi mang ke la pen ako elective pupu mang ke la bang ke non pining 22 final long last lo la sila bang do lang la ta kitab available setelah ke mo next pen ke 2023 metric ke tok long bang ke morning ke tok bang ke la ke MIL men se tok ko Karbi elective ke avilo la si so bang ta nang le tu misi clear chini tha dak lo pen ke ong dung atum la teacher alam sigipu la so non ni la so social media lo public ahong jai pen ni la so medium pen akera pen nang le tum han ka to ba be lam the nang palita la hen lo teacher bang ke la ke ni council mate Karbi Language Development Board mate council pen si pilap lo lage la si pen kenon kipipe do anaban la bang non interview pachu interview en et lo la so interview long angke pensi non ta people lang ne pine sita la so put hatta penal to na arju aprang la election aprang interview ke antang do bang so interview pot kipipe pot neli phanlata nang karju dum do pik sita lata council mane na CM ke hai si bang people ke pen haso hot company sanbak katiko peni do kok tai po people lang la si sita la pipo teacher la non pilapo la sila school lo anta lela po asin non ka vi school lo anta do la po la sila admission ge na bang la non ended registration claim de lo pote non ke der chelo wa fisita me non ke bang inding kreini bang do la inding kreini bang la ke nili itip hadak high secondary council lo penilum cherai te lo haladak board lo la si haladak nili phana punang pek de lo pola ke la si nili ta la ke khaya phan ma thapen nili dak board lo mate council lo mate Karbi Language Development Board lo ar pu do no even no la bang nili langdam de lo seta la ke hadak pen direct council pen pot kitab bang ke high secondary council pen pot la si halada bang nili indeng 12 bang non kitab morning lo indeng 12 hat la so bang non nili tim pen nili claim bom lo nili tum claim bom lo la sila ke cholo ponte la bangge pini lang solo parking po la sila ta morning pan bangge ready po la sila hen lo pen non kitab morning pen bangge la MIL do anta la ke state government pen CP po la sila ke free of cost la pen la private school tum anta la ke non ko ke la council man ke private school do an do man ke private school puna private college puna
mate private junior college pun lai dum hanta council pen si pilapi council pen sila ka ki yoi pen si pilapi lamang ke decision ke to tango la si lamang ta la private school mate private college sum ta ka mathaji athai ave seta mu la state government pen no pulonte lamang ke nam nangi seta dorban so e pusita private school private tum hana bang ke nam nangi lamang anili Assam Textbook Corporation benga chingbai ko de bang si la so bang ke dolo la hen lo na sin non kitab puthot ako lapen a bera tum phana bang ta non pachuning ni doan pai prove ye phan claim lo penanang dengan un lo nana sabdolak na sila hayang deng chun etlo pulong te la bang ke hala pinipensi people la ke government basi la ka people la si nili kadobe phan ka pachini ga lan lo the kadobe ta nili phan penang lang ka judo o posini ga nu tin phan da thak dun et ke un energy la so yo ni sin ni non la media medium penili wang nang ko